Maray na hapon mga tugang oya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBM DCGB. Sa mga baratang ngunyan para sa aga. 500,000 doses nin Sinovac COVID-19 vaccine ang nagabot na naman sa nasyon. Alay sa China, iyo ang nakaalokar sa Filipino-Chinese community sa nasyon. Sa kabilugan na 1.5 million doses nin Sinovac vaccine na nagabot kasubago, kabangang milyon na doses digdi ang binakal Confederation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry. Mantang 1 million doses man ang binakal kan gobyerno kan Pilipinas kay bana sa mga nagsarabat sa pagabot kan bakuna sin Dr. James D. kan Chinese General Hospital, dating Philippine Chamber of Commerce and Industry President Francis Chua, Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez, asin Health Secretary Francisco Duque III. Alas 7:16 kasubagong aga kan magugpa ni aeroplano kan Cebu Pacific lunad ang Sinovac vaccine hali sa Beijing. Nangapudan ng grupo sa sektor kan agrikultura na isabay o tauan manlugod din prioridad ang iba nindang pag-iriba sa pagbakuna kontra COVID-19. Napag-araman na 10 milyon ang bilang kan mga nasa agriculture sector pero day pa man giraray na babakunahan ang mga ini. Disganado ang mga paraoma na daisinda kaibahan sa prioridad kan gobyerno sa pagbakuna, lalo na takadakol sa indan gusto ng maturukan kaini. Tinawanin doon ni Agriculture Alliance of the Philippines President Nick Briones na isabay ko kan gobyerno sa A4 priority group ang mga paraoma, lalo na pikukonsiderar man sinda bilang mga essential worker. Iba man sa mga sektor kan agrikultura ang mas na naapektaran dahil sa pandemya, lalo na daisinda nakapagtrabaho durante kan paghigpit nin quarantine classifications. Tinawanin doon ni Briones na importanteng mabakunahan tulos ang mga nasa sektor ng agrikultura dahil sinda nanginginot o pigahalian nin makakaon kan lambang na mamanuaan. Naglalao man sa indang grupo na dadango na sinda kan Interagency Task Force o IATF, lalo na taan mabenepisyo kaini iya mga paraoma para atamanin orig asin para sira siring man ang sa indang pamilya. Meron santo dagdag na barata aligyan sa luwa si Luwens Barcena. Luwens kamen. Mismo nang tuminabang si Ako Bicol Party List Congressman Alfredo Pido Garbin sa presenteng pinagkakaampangon niya na problema kan mga taga-sentro kan Legazpi, Old Albay District as in Legazpi 4th District area. May kinaaraman sa pagkakaigwangon niya nin water interruption. Ini pagkatapos na pag-unambitan sa DCGB News ni Garbin na nakipag-ulay siya kay Regional Director Ricardo Perdigon o Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon kan Bureau of Fire Protection Region 5 tangani ng tabangan na magkaigwanin dagdag na pagrasyon nin mga tubig sa manlain-lain na parte kan Legazpi. Susug kay Garbin, ipinangako ngunya ni Perdigon na ang Bureau of Fire Protection Tabaco, Santo Domingo, Kamalig, Daraga, asin Ginubatan nagmumobilize ko niyan, nag-aararok nin mga tubig ang na i-distribute sa mga manlain-lain na parte digdi sa syudad kan Legazpi. Asin siring man, ipinagunambita ni Garbin sa DCGB News na nagpaliwanag naman ng PhilHydro sa iya, may kinaaraman sa presenteng problema, asin nagiiling na ang resulta, ang dahilan palan, susog sa PhilHydro kung natatanapin jinte ni taday sinda nakabakal nin mga panibagong equipments, dahilan sa presente daw na utang kan LCWD. Abangan ang iba pa mga istorya may kinaraman sa siring na bagay. Ako po si Luwens Burse Barcena. Miyaras tanto dagdagman na barata haligyan sa luwa si Hans Galero. Hans kamen. Padagos pangunya na nakikipagtabangan at opisina ni Congressman Joey Saltes sa Sada kan segundo distrito kan Albay sa Department of Labor and Employment o DOLE Albay. Ini ang napag-araman kan DCGB News matapos na magkondusir sinda naman ng orientasyon para sa DOLE Tupad beneficiaries sa Barangay Pinari kan syudad kan Legazpi. Sigun sa opisina ni Congressman Salceda,
30 naman ang mga worker beneficiary kan nasambitan ng Cash for Work program ang kukaunin da sa barangay Pinari kan syudad. Mala trabaho ang mga napili na worker beneficiary sa loob ni na 16 na daw kung saan sinda makondusir nin community cleaning as in iba pang community services kung saan sa kada aldaw sa sweldohan sinda nin 310 pesos o kaya total na kantidad na 5,000 pesos pag natapos na ang 16 días na community service. Sa ngunya na Dole Albayman, nakula man ang pasalamat kay Congressman Salceda, may kinaraman sa nasambitan ng bagay tangani na padagos na matabangan ang mga ligaspen yung ngunyan na nasutahaw kan na krisis darakan pandemyang COVID-19. Ang opisina man ni Congressman Salceda padagos man na nakikipag-koordinar sa LGU Legazpi asin man sa mga barangay sa syudad kan Legazpi para man maipadagos ang nasambitan ng programa. Dagdag na bareta, Ansi Galero, DCGD. Mientras tanto, piglalauman na magpuon sa masunod na bulan ang clinical trial sa paggamit kan antiparasitic drug na ivermectin bilang bulong sa COVID-19. Sa report kan Philippine for Health Research and Development kay DOST Secretary Fortunato de la Peña, ang 8 bulan na pag-aadal panginginutan ni Dr. Eileen Wang asin posibleng mapuunan sa Hulyo 1. Ang clinical trial da ipa na aprobaran kan Philippine Health Research Ethics Board asin Food and Drug Administration. Target kan DOST PH o PCHRD na makakuha ning technical approval sa laog ning 2 semana. O kan simanang ini, kamautan kan pag-aadal na maaraman ang efficacy, safety asin effect kan viral clearance kan ivermectin sa mga asymptomatic asin non-severe Filipino patients. Nagpatanid ang Department of Tourism o DOT sa mga turistang nagpaplano na magpresentar nin pekeng COVID-19 swab test. Ini matapos ipag-order ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpataw nin penalidad para sa mahigpit na implementasyon kan health protocols sa lokal na turismo. Pagiramdam kan DOT, responsibilidad kan lambang saro ang pagsunod sa mga ipinapautob na guidelines as in safety protocol. Enot kaini, napabareta ang paglakop kan mga peking swab test result as in pagkakaiguanin mga bako autorisadong pagtiripon sa mga tourist destinations. Base sa pakasabot na Senate President Tito Soto, kung binsido man si Presidente Rodrigo Duterte na daina kay po na magsuolog panin face shield sa pagluwas kan harong. Kaibanan ni Soto sa meeting si Duterte sa Malacanang. Idinugo pa ni Soto na base man sa iyang pagkakasabot, sinugo kan Hepe Ekutibo ang COVID-19 National Task Force na bawion na ang mandatory use kan face shield. Enot kani sa Senate Committee of the Whole hearing kan nakaaging aldaw, hinirit ni Soto na dain na pagsulog ng face shield sa rason na ang Pilipinas sa bilog na kinakban ang sulamenting nasyon na may polisiya mananangodigdi. Depensa man kan DOH as in DILG na nakakadugang sa proteksyon and face shield para dai maulakitan ka nakakagadan na virus as imposibleng bawian pa ini pagdakul na sa mga Pilipino naturukan nin COVID-19 vaccine. Ibinasura kan Office of the Ombudsman ang kasong kriminal asin administratibo kontra sa 11 na opisyal kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth kan taon 2019. Ini matapos na magsumitir ng kaso ang nagkapirang regional officer kan PhilHealth na pinatawan nin suspensyon asin ibinalyo nin assignment kan 2017 sa God 2019. Sigun sa ombudsman, dai inako ang pagplantar nin kaso dahil sa kakulangan nin ebidensya na nagpapatunay na guilty ang mga akusado sa abuse of authority, pati naman sa graft asin korupsyon. Inabsuelto sa mga kaso anon sa naharalang kaon na opisyal na kinabibilangan kan mga minasunod. Dating PhilHealth Acting President Roy Ferrer, dating Interim President Celestina Maria Jude de la Serna, Chief Operating Officer Ruben Jan Basa, Management Services Sector Senior Vice President or SVP Dennis Mas, Vice President for Corporate Affairs Group Shirley Domingo, Office of the Senior Vice President Legal Sector SVP Rodolfo Del Rosario Jr., Chief of Staff Raul Dominic Badilla, Health and Finance Policy Sector SVP Israel Pargas, Angelito Grande,
Lawrence Mijares asin Acting Senior Manager of the Operations Audit Department Leila Tuazon. Tinawan kan Department of Health na mantinidong standing policy ang pagsuulog ng face shield sa nagkaparang lugar lalo na sa mga piot na public spaces. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang face shield kay puan isuulog sa mga minasunod na lugar in closed public spaces, schools, workplaces, commercial establishment, public transport as in terminal, place of worship, iba pang public spaces kung saan imposible ang 1 meter physical distancing as in may sobra sa 10 katawo. Sinabi ni Vergere na ang pagsulog ng face shield na kadepende sa lugar as in sitwasyon. Si Raymond Piglino ni Vergere na ang mga local government units pwedeng magpautob ng maigpit na regulasyon. Magigaramduman na sinabi ni Health Undersecretary Leopoldo Vega na pwedeng tangkasunakan publiko ang sendang face shield mantang nasa luwas. Magayon na ideya ang pagkandidato sa pagka-vice-presidente sa 2022 elections. Ini ang tinawanin doon ni President Rodrigo Duterte kung paghuhurunan ang problema sa droga asin iba pang isyu ka nasyon. Sigun kay Duterte, dakol pa ining day nagigibo asin gusto ka ining ipagpadagos pa kaibahan ang isyu sa pagtanggal ka nagkapirang opisyal na imbwelto sa korupsyon, pagbabakan bilang kan krimen sa nasyon asin mga proyekto sa infrastruktura. Sinabi man kan presidente na dakol na kalyado kay ni ang pigi ang ganyara siyang magkandidato sa pagka-vice-presidente alagad wala pa ining malinaw na kasimbagan sa nasabing posisyon. Sinabi niya ang plano niyang magretiro pagkatapos kan sa iyang termino sa pagka-presidente alagad at pigi-isipan pa niya kung si Isen posibleng pakandidatohon bilang presidente sa masunod na eleksyon. Sinabi kan presidente na nangako ini kay House Majority Leader Martin Romualdez na sasuportahan niya ini kung in kaso magkandidato ini sa pagka-presidente sa 2022 elections. Maski fully vaccinated na, pinatanidan manggararay kan Department of Health ang senior citizens na kung pwede, limitaran pa manggararay ang pagluwas nin harong. Sigun kay Health Undersecretary Leopoldo Vega, na bako man 100% proteksyon sa COVID-19 ang bakuna, asin ang solamenting pwedeng gibuon kini, iyon maiwasan na mahospital o magadaan ang pasyente. Dagdag pa ni Vega, nasa ditpasanaan bilang kan totalmenteng populasyon kan may edad 60 anyos petaas sa nasyon ang kumpleto na ang bakuna kontra sa COVID-19, asin sinda mantenidong nasa klasifikasyon kan vulnerable sector. Pagarumdom ba kan opisyal na kung nasa luwas ang senior citizens may kit panggararay, dapat na pagsunod kan basic health protocol, pagsunod sa social distancing, pagsulog din face mask as in face shield, siriman ang pagluwas o paghugas din kamot. Makakarayman kung makakaiwas ang mga may edad na sa public gathering. Kanakaaging simana, tinugutan na kan Interagency Task Force ang mga nasa edad 66 o 65 anyos na makalos na kan sa indang harong basta fully vaccinated na. Dagdag na barata ulit yung sulawa si Jimmy Nasalita. Jim, kamen. Nagabantinaan mga inorganisar na ni former Congressman Fernando Gonzales na mga kababaihan. Ngunyan ipinadagos ni Congressman Fernando Didi Cabredo ang mga women's organization sa mga barangay kung saan sa mayon unit kan ginubatan partikular sa Mulad Bukad Grande kung dati pagtatanong and focus kan mga agom na mga babae. Ngunyan nadugangan na ang pinagkakaabalahan kan mga kababaihan ikan sa mga produkto sa agrikultura, naglaog na ang mga ini sa pagninegosyo kung saan nagkaigwasindan in mga pagluluto in mga kakanin asin iba pa kung saan pinagtawan ang mga inin kapital ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ngunyan, nagpuron po na ang mga ini na mag-establisher kan sa indang mga pagninegosyo. Mahiling ini sa sentro mismo kan Mulad Bukad Grande and sigun kay Kapitan Florentino Nares siya na ugma asin nagpapasalamat kay Congressman Fernando Didi Cabredo sa pagsabing dahil nalilingawan, dahil pinagpapabayaan ni Congressman Cabredo na sayang mga barangay, asin mga kabarangay, pagabot sa pagtaon in mga amihora, asin na inspirasyon
sa mga kababayan tanganing maging abala asin maging produktibo ang agrikultura asin nga niya naglaog na sa pagninegosyo gikan sa mga produktong agrikultural ang mga kababayan sa nasabing barangay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, nag-apilar si Presidente Rodrigo Duterte na magkaiguan ng kooperasyon ang mga ahensya ng gobyerno, lalo na tapadagos ang pigigibong konkretong lakdang para buhayong giraray ang ekonomiya asin matabangan ang mga tawong makabangon giraray sa epekto kan pandemya. Dapat masunod ang whole of the nation approach para sa padagos-dagos na pagsimbag kan mga hagyat na kinakaatubang kanasyon. Pinasalamatan man ni Duterte ang Kongreso sa pagpasar sa mga kinakaipuan na lay patunay na igwang marahay na kolaborasyon sa pagultanan kan ekotibo asin legislatura. Nagpapatanid ang Philippine Statistics Authority o PSA sa publiko kontra sa mga bako otorisadong individual na nagtatangro asin nagigibo kan temporary corrections o applications para sa civil registry documents. Napag-araman na ang mga siring na serbisyo asin talamak na sa social media, partikular sa Facebook. Sigun sa PSA, mangako ang mga nasabing individual sa indang mga kliyente na pag nabayaran sinda, pwede sindang iproseso tulos ang temporary corrections kan civil registry documents aro kan birth, marriage asin death certificates, maging ang peking certificate of no marriage o senomar. Inabisuan kan PSA ang publiko na bako ninda pagsadiri ang mga minasunod na Facebook accounts. PSA Online Assistance Door-to-Door Delivery, NSO Certificate Process, PSA Online Delivery, 3JS RTW Clothing and Domestic Services. Tinawanin doon kan PSA na ang mga siringan na aktibidad illegal. Hinagad din na sa publiko na isumbong ang iba pang individual na imbuelto sa mga siring na serbisyo. Nakipag-koordinar na PSA sa mga otoridad para sa angatanin kaso ang mga imbuelto sa illegal na aktibidad. Yan mga tugang nga detalles kay mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pag-arang kan mga pag-iriba, June Napolis Salaro Technical. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Franz May Boras. Ako mo po si Edwin Peralta na nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches, by